Lumani belai khe barijak. Chini mwnai sal kwchang belai kheno sak kosto wngjak. Please khe chini takhuk tei bukhuk songrok bini bagwi suri lai di. Belai kheno serious matter. 2-3 din romwi bo belai kheno lumma kulum barikha. Miya aboni bagwino doctor rok phunukmani yagulo phano bithi rok cha phano bini lumma hamyakho teibo se bariwi phaio. Belai kheno uanama sincha. Tabuk to almost hor bo wngwi thangkha, 9ta 20 baji tongo. Hinkhe miya o to bithi rok jotono doctor rikha, hinkhe aboni yagulo tabuk chamani yagulo phano hamsukya. Hinkhe khana bono haino hai teisa doctor kaham khe ma phunuk phirwnai. Please bini bagwi suri lai di. Belai kheno sak kutung ekdom mane hor hai wngwi tongo. Hor gana tongwi je chwng tungma hai khe. Hinkhe mairok bo chawi maya. Belai kheno serious condition, bini mokol rogo chak sawi tongbaikha. Bini mokol chak sajak ekdom nukhung rijak. Maya. Hwnkhe jotono prayer khlai di, suri lai di bini bagwi. Chini mwnai sal kwchangni bagwi, chini Tiprasarokni bagwi, bobo chini Tiprasarokno phunuknani bagwi khoroksa takhuk media wngwi bo phaijakmani, dophano yoksama manma phunukna bagwi, hinmani phunuknani bagwi, chini Tiprasarokno, chini Tiprasa dophano phunuknani bagwi. Bo belai kheno tabuk serious matter o klaijak. Chwng almost UP hapjak, tei bisi din kwrwi kha, 4-5 din tongmani, phiyaba bo tabuk sak hamya wngwi tongkha. Hinkhe belai sak to belai kheno kutung kuk bini. Aboni bagwi belai kheno serious, abono chini Tiprasarok please suri bai di bini bagwi.